Conas atá sibh. Múnig mé daobh conas Gaeilge a léamh agus a labhairt an seo. Tasnóimid leis an bhuaim nua ar na litreacha BH. BH. Bhí mé. Bhí mé. Bhí mé. FH. An uinse. An uinse. An uinse. CH. Cha mé. Cha mé. Cha mé. PH. Fiuc mé. Fiuc mé. Fiuc mé. SH. Cheas mé. Cheas mé. Cheas mé. TH. Hug mé. Hug mé. Hug mé. DH. Dhearg mé. Dhearg mé. Dhearg mé. Aího. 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 MH. Vol mé. Vol mé. Vol mé. Tá míid chun stop an seo go fóil. Tá annachchuid fuaim na eile agus eisceachtaí nach bhfuil clúthe agam, ach seo a ghóthain don cheart seo. Cógáirdeachas, tá tú tar éis le bheith le trí a bhaint amach.